Пайхаммарыбыз алайгьиссаламны бир нече сыпатларыны да, къылыкъларыны да баяны. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Узун, къысгъа да тюгюл, гьей, орта бойлу эди оьзю, къызыл къатыш акъ эди арив дёгерек юзю. Генг эди мангалайы, ачылгъан къаш арасы, сёзю даим гьакъ эди, болса да масхарасы. Явруну яссы гелген, чолпан къара генг гёзлю, татли тил, арив тавуш, Къурандай фасигь сёзлю. Къара сакъал, генг авуз, тишлери сийрек эди, къылыч бурунлу болуп, ортасы бийик эди. Уллу баш, толгъан гьакъыл, генг гелген кёкюрекли, кёп-кёп уялчан болса да, къоркъунмайгъан юрекли. Арив эркин къылыгъы, йымышакъ табиаты, гюллей ачыкъ юзюню кюлеп турмакъ сыфаты. Эки де яврун къалакъ, ортасында мюгьюрю, гьакъ пайхаммар болмагъын баян этеди нюрю. Узун бармакъ, генг аякъ, ален сув эди къолу, яманлыкъгъа да къаршы яхшылыкъ эди ёлу. Оьктемлик, гёземелик ёкъ зат эди Расулда, узру гелтирсе гиши, тез этеди къабул да. Тарыкъсыз ишлер булан ёкъ эди машгъуллугъу, Тенгирисинден къоркъуп, халис эди къуллугъу. Гишиге айып этип, ёкъ эди урушмагъы, пакъыр-мискинлер булан кёп эди гёрюшмагъы. Излемей эди Расул гишини айыпларын, сахаватлыкъ этеди, билип этмели ерин. Гишини сёзюн гесип сёйлемей эди бир де, къул чакъырса да барып, шат этди нече ерде. Авруну гёрмек учун барагъан эди Расул, оьлюню гёммек учун чыгъа эди халкъ булан ол. Акъылын сорай эди гишини генгеш этип, оьз матагьын базардан алып геледи гетип. Гишиге аввал оьзю береди Расул салам, къолундан аввал алып этеди арив калам. Бары халкъгъа бир йимик бек рагьмулу юреги, арив ийислер эди дюньяда бир гереги. Салмады бир де Расул таш уьстюне ташны да, ашгъа-сувгъа да назик тангламады ашны да. Арпаны этмегинден эки гюн арт-артына тоймай да гетди Расул, гьавасындан тартына. Жабрайылны йиберип бир гюн Расулгъа Еси, алтын этейим деди тавланы тенгириси. Дюньяны матагьына гёзюн къаратмай Расул, ахыр гюнюн ойлашып этмеди аны къабул. Разимен оьзюм, деди, булай къыйын гёрмеге, бережек рагьматынгны умметиме бермеге. Дюньяны ниъматына бакъдырмады юрегин, чарасызлыкъ буса да ахтармады герегин. Расул себеп болгъан сонг дюньяны ярлыгъына, дюнья нечик ярасын Расулну ярлыгъына. 12 къатын алып, язылагъан тогъузу, къалгъан эди дюньяда гетген сонг Расул оьзю. Айшат, Гьафсат, Савдат, Маймунат, Жувайрият, Умму Гьабибат, Зайнап, Умму Салмат, Сафият. Авлетлери де болуп дёрт къызы, уьч уланы, Фатиматдан оьзгеси къалмадылар оланы. Уьч уланы Абдуллагь, Ибрагьим, Къасим аты, къыз Умму Кулсум, Зайнап, Рукъият, Фатиматы. Ибрагьимден оьзгеси Хадижатдан эдилер, ол буса Мариятдан тувгъан эди дедилер. اللهم صل وسلم وبارك عليه.